Гьуьрметлу жемятар, ассаламу алейкум квез. Квез чидайвал, эхиримжи йисара руководстводи, райондин руководстводин куьмекдалди, гьадан гуьзчивилик кваз, чи хуьруьн поселенийрин территорияра еке важиблу объектар эцигзава. Гьам садикар, гьам школаяр, гьам куьчейра гъил цунар, спортивный, детский площадкаяр аялриз. Къени ина Алидхуьруьн куь территорияда хуьре эцигнава аялрин площадка. И площадка эцигуник пай кутунвайбур Кьасумхуьруьн советдин кьил Бабаев Далгат Султангамидович, и куь хуьруьнвияр Ражабов Женнет, Эмиркулиев Мавлуд, Бабаев Ибрагим, Алимирзоев Рагим, Рамазанов Рамазан ва Рамазанов Валерик ва маса юлдашар. И вакъиадиз килигна, Нариман Шамсудинович, заз кӀанзава куьне куь фикир лугьун. Да, сагърай, за вуч лугьуда, сад лагьай чухсагъул вири Алидхуьруьн жемятдиз, ина иштирак авурбуруз, кьиле чи райондин сельский поселениедин Кьасумхуьруьн Далгат Султангамидович, чи Женнет стха, аваз, амай юлдашризни чухсагъул, ихьтин гъвечӀи хьтин аялриз са къугъвадай чка, шадвал ийидай чка арадал атанва. Аквадай гьаларай инал къир цана, гьада румни кутунва. Инсанрин чпин мергьеметлувални къалурнава. Иллаки сив хуьдай вацра ихьтин мярекат авун, им лап Аллагьди кьабулдай кӀвалах я. Аллагьди кьабулрай, аялриз са ихьтин къулайвал, къулай шартӀар гъун, мадни чи дуьаяр, чи мурадар, метлебар вири куьмек ганвай чи юлдашриз артух мумкинвилер хьурай, мадни чӀехи агалкьунар хьуй, кӀвалера ислягьвилер, балайрикай рикӀиз регьят хьуй. И балайриз къугъвадай ихьтин мублагь чкаяр чи районда артух хьуй. ГъвечӀи ам ятӀани, чна и гъвечӀи мярекатдални шадвал ийизва. Имани инсандин мердвал, итимвал я къалурзавайди. Чухсагъул квез. Чавай гьелбетда виринрал ихьтин абур эцигиз хьанвач, жезвач, яваш-яваш абур гъиле кьунва. ГьикӀ ятӀани куьне куьмек гузва хуьруьз, райондиз. Иллаки Женнет стха, аферин, баркалла, гьамиша гьи мярекат хьайитӀани Алидхуьруьн жемятдихъ галаз санал вилик квайди, чпин тӀал-квал алай месэлаяр хуьруьн вилик-кьилик квайбурухъ галаз санал чал агакьарзавайди я, чавай истемишзавайди я. Гьавиляй им анжах чухсагъул лугьуз жеда гьахьтин мярекатдик. Квез вирида чухсагъул инал атанвайбурузни, чи балайризни, гележег чи балайрин хъсан хьуй, чи балайризни инал къугъвадай мумкинвилер, ихьтин площадкаяр артух хьуй, телефонривайни интернетривай акъуддайвал. Тушни, балаяр? Сагърай куьн, Аллагь рази хьуй. Квез салам алейкум, хуьруьн жемятар, балаяр, и диде-бубаяр, инал алазвайбуру. Дугъриданни, лап хъсан месэла язва ихьтин площадкаяр, ихьтин гъвечӀи хьтин аялриз къугъвадай чкаяр тешкилун. Чи райондин къене адет хьана уже. Алатай йисуз кьуд ихьтин хъсан чкаяр тешкил хьана районда, комфортная средада, гьана ихьтин программа авазва. Руководство чи Нариман Шамсудинович кьиле аваз экечӀна программадик. И квез аквазва райондин центрда, Сулейманан парк алай чкадал, а центр вуч Ленина ама площадка гьанал алазва, памятникдин территория. ЦӀийи хуьре са шумуд ахьтин объект ахьтин тешкил хьанвазва. Чи квез шад я къе инал и жуьреда куь рикӀел атана и месэла, чи администрациядин кьил, ама Бабаева руководстводик кваз, инал алай маса мергьеметлу и бизнес стхади куьмекдалди маса инал сурар кьунвазва ахьтин инсанри. Эгер куь виридан фикир сад хьаначир, ихьтин чка арадал къведачир. Вот. Имани язва ахьтин са лишан язва, и сив хуьнин суварни, инал лагьайвал, Нариман Шамсудинович, физвай вахт язва. И къвезвай йикъара пака муькуь юкъуз язва гъалибвилин суварни. Гьа икӀ суварин вилик патаз гьа кьиле тухузвай арада ихьтин мергьеметлу кӀвалах, ихьтин мешреблу кар арадал тун еке месэла язва. Лакин квез мубаракзава чна чи общественный палата патай, чи вири общественный организацийрин патай ихьтин хьанвай квез имарат инал, квез заз чиз жеда мумкинвилер аялриз, и гьабурун диде-бубайриз атана инал ял ядай, няниз килигдай, гьабур гуьзчивилик жеда куь. Инал чна авунвай чкаяр чаз аквазва ман, райондин къене хьанвай, тешкил хьанвай чкаяр. Гьич са, ам, няни хьайила вири чкаяр инсанар авазва, аялар авазва, диде-бубаяр авазва, абуруз мумкинвал атана абурухъ галаз гьа инал ацукьна, абуру ихьтин ам ийидай, вахт дуьздаказ кечирмишдай. ГьакӀни куь вири сагъ-саламат хьурай, чи балайрин кьилел гьабуруз хъсан гележег къисмет хьурай, къалкъиз тахьурай чи дуьньядал, ислягьвал хьурай, дявеяр тахьуй, фад-фад чӀехи хьурай, квевай зурба кьегьалар хкатрай. Куь вири чанар сагърай. Гила чна халкьдин патай Ражабов Женнетаз, зегьмет чӀугунвай кас я, адаз гаф гузва. Чухсагъул, гаф гайида. Заз лугьуз кӀанзава хьи, Нариман Шамсудинович, стадалай кьулухъ чаз ихьтин, не то что чи хуьруьз, чи райондиз ихьтин чӀехи кӀвалахар хьана. Чазни ихьтин михьивал хьана асфальтар, цӀийи школа ва гьакӀни ихьтин шад мярекат чахъ галаз сад хьиз шадвализ къвезва. Адахъ агалкьунар хьурай генани. Чи мад халкьдин патай чаз лугьуз кӀанзава хьи, чухсагъул квез вирида чаз куьмек гузвай. Далгатдиз чухсагъул, захъ галаз атана хьиз, ваъ лугьуз туна, куьмек гана, ихьтин шад мярекатдал атанва. Чи аялриз, чи виридан везифа аялар патал, аялар арадиз акъудун, аялриз шадвал гун я. Къе ингье чи аялриз лап шад я. Квез чухсагъул, Аллагь рази хьуй квелай. Квелай Аллагь рази хьуй. Сагърай, чухсагъул. Къенин юкъуз сад лагьайди заз лугьуз кӀанзава, гьуьрметлу юлдашар, инал атанва къе райондин чӀехи ксар, гъвечӀи чка ятӀани ахъайзавайди, икӀ атана чун икӀ саймишна, абур чухсагъул. Кьвед лагьайди заз лугьуз кӀанзава и, ама, Ражабов Женнетаз. Ражабов Женнета гзаф ихьтин халкь патал фикирар придумать ийиз, кӀвалахар ийиз алахъна. Квез акуна, гьуьрметлу юлдашар, а пата муьгъ эцигна, Арагъ вацӀун пата, малар а патаз экъечӀзавай муьгъ инициатива гьадавди яз ахъайнавайди, авунвайди, касди куьмекралди. Кьвед лагьайди заз лугьуз кӀанзава, ине и аялри накь зун инал атай вахтунда маса куьчейрай атана инал аялар къугъвазва. Заз умудзава, что глава администрациядини къе гьам гъвечӀиди ятӀани алахъдайди я чӀехи чкаяр ийиз инал. Пуд лагьайди заз лугьуз кӀанзава, и куьче, куь авай положение авай тир и куьчеди машин физ жезвай тушир, атӀанвай турба алачиз, яд алахьиз, муькуьд алахьиз. Къенин юкъуз вичи Ражабов Женнета кьиле аваз, икӀ администрациядиз икӀ югъ гуз, тагуз физ, заз аквазва администрацияйрани муькуьрани добиватьна во главе, ама Нариман Шамсудинович аваз, вучиз лагьайтӀа гьам хьаначиртӀа куьмек икӀ жедачир, ийидачир, чӀехи куьче хьанва къенин юкъуз, гъанна и анал кьван зурба рехъ ава. За умудзава мадни, что и куьчедал гьам акъваздай туш, агъа школадин куьче ава гьанал гъдал физвай. Гьа куьчени икӀ обещать авурди, ихтилатар хьайиди Нариман Шамсудинович, гьамни школа ахъайдалай кьулухъ гьаник са бицӀи чка ийиз хьана хьайитӀа, гьа куьчени кутада чна и амждавал. Мад заз лугьуз кӀанзава, къенин юкъуз Алидхуьруьн жемятдиз килиг гьихьтин школа эцигнаватӀа. АтӀа кӀватӀалай килигайла, икӀ достопримечательность жезва Алидхуьруьн. Са иер аквазвай чка, яру икӀ амалат хьиз. ГьакӀ хьайи вахтунда, Нариман Шамсудинович, чухсагъул ваз, вуна поддержка гузва чаз, гуз хъийидай чӀавуз заз чизва, ву и чи, всё равно мукьва-кьили и хуьруьнни, гьакӀ хьайи вахтунда на чун рикӀелай алазва туш. Сагърай, чухсагъул. Сагърай, сагърай. КӀвален чӀехиди кӀанзавайди я, хуьрен кӀанзавайди я, райондани. Сифтени-сифте район чӀехиди вун сагъ хьуй. Вахъ галаз амай, вахъ галай ви валай гъвечӀибурни. Исятда чи хуьр шегьердиз ухшар жезва. Гьар са куьниз школа чаз хьанва, ихьтин къугъвадай чка чаз хьанва. Я Аллагь, куь чан сагъ хьуй, чаз икьван внимание гузвай. Чи аялриз ихьтин шадлу кӀвалахар хьанвай. Аялрилай вилик чӀехибур гьазур жез няни хьайила чун инал къведа, къвед лугьуз. Женнет, ви чан сагъ хьуй, чан халади, чан хва, гьикӀ лагьайтӀани жеда ваз. Вун гъвечӀиди яз, яш гъвечӀиди яз. Гъиле ахьтин еке кӀвалахар ви авачиз, кӀвалин кӀвалах на туна, и халкьдиз куьмек гун паталди са кӀвалах ваъ, и патай а патаз муькъвер на туькӀуьрна, ваз сят чӀав гурай. Иниз куьмек на гана, плодик квачир чкаяр арадиз гъана и пата. Инал ихьтин чкаяр вуна эцигна, ваз къуватар гуй. Ви далудихъ галай чӀехибурни сагъ хьуй, чун хьтин гъвечӀибурни сагъ хьуй, я Аллагь, вири. Гила, чан чӀехибур, са ихьтин чка чи школадал жез хьанайтӀа, агъанал, чун генани шад тир. Алакьиз хьанайтӀа, квез къуватар аваз хьанайтӀа, чаз гьам хъсан тир. Куь чан сагъ хьуй, куь рикӀиз регьят хьуй, ма чӀуру къене заз чидач. Чи къуватар куь, Аллагь рази хьуй.